Instalasi water liter gas berikut dengan keran panas dingin, kurang lebih hasilnya seperti ini ya kawan-kawan ya. Untuk atas pipa oren untuk jalur air panas, kalau yang pipa PVC nya untuk jalur air dingin. Untuk penggunaan keran mixer ataupun keran panas dingin, kita memakai bracket keran, jadi untuk biar hasilnya presisi ataupun center. Ke kanan untuk sumber air dari tandon nantinya dibantu dengan pendorong.